Uno kwankhathu kyambotekena. Uno ikulu kaisako. Uno kikaisako. Vovangizi vova. Monontoyo. Nuni za vova kwani. Monontoyo vomvovele kaka. Ngenda kuna utilo. Vova mvova. Yeta ndombe twakino kweto kaka. Muna kingamba. Muna kingamba twakino mwamuna. Kitwakatuka vana moko mamindeleko. Kitwakatukako. Muna kini tukwanikaka ni tukwanikaka ya ambule kalavo. Onjoyo ngamba nengandi. Ekingamba muni tukwanikaka. Twabakile kimpuanza kanchi omuntu mieto yeto andombe twakino mukingamba lonkwikidila. Lukwikila kikilu kadi ntomene mona ntomene ikala kikilu yeziku kia ontono. Muna kumangita vovela ovo yeto andombe twakino na kingamba. Kingamba tunakia okia muntu. Mentalmente. Mentalma. Voyo wao na mnaki falansi. Muna ntumieto, twakinu twakangama, twakinu muna makumba, twakinu twabindama. Vana moko mamindele. Kumakenki. Yeto kwetu kakandombe, tuziti sanga umambo mamindele. Yeto kwetu kakandombe, tuzangulanga ediambo diamundele. Vumundele uvangi didio omkuwa kundombe lenda dio vanga. Kelu mwena dio mfunuko. Kelu zangula dioko. Kelu zola kovo kendo kuntuala kanchi omundele uvangi di kwa nikaka. Ediambo dimosi divangi dio mpangia kundombe. Munantango ya fioti omundele welo kuntuala. Munantango ya fioti omundele luvangi diko vompasivo salukia kina kiendo kuntuala. Muna kumakianki. Muna kumakia diambo edi luvingila. Luvingila. Ouno kiki lutufete vova. Ekini eki kia teta mpelo utalongela muna kikongo. Mono kiki luntudidingi omamuki mfuka kiame kia ndinga zetu. Ekini eki akikita diata muna mpila mosi kelulenta visako. Kelungi siku tuvoko lumbuki mosi kanti. Makuma ya yendambo kala seyino bantu beta mwangi sakadi ekini eki aki. Diamdianki mundele utavova eki kongo kanti omono madia. Nsiuka mwini nkokela eki kongo eki yako kionlombo lelanga. Nani okusa dodon lembo mpasivo lukendo kuntuala. Nani okayana lukia mempasivo kiendo kuntuala. Kanti kinavo tata mpelo wa mundele utavove kikongo kia masa kubampe kwani kadeke ndingani kwaniko kanti utavove kikongo kinavovovele kio kaka yeno wawana wa wenlembo tumwene wa wenlembo mieno salami salanga mbwene vo wantu bekundandanga bamoyo bekalanga kadimone mbanji kilanga vo ndonga ya onto niyo yaso na momo mwekundandanga mono mbanza nga vondonga yoyo yafwa ya waonto no yaketeka kabekalanga ba moyo kyongolo amoyo kweno lukalanga tomeni ivava wa umono mbwene nevo ekingamba kieto kya kino muntu ediambo diadina vo mundele ofangididio idiambote vonkwa kwandombe utadio vanga ke diambote ko kazedi vanga kwa yake yandiko ndioyo kini kyoko kikilo ntambo kwa nikaka yaleka ntambo ntambo kwa nikaka ndekele mono vobika ya tule kini kyokyo yatala lumene mofua momontambo lusonge se kikiluvo yeto andombe tuamazoa yeto andombe salu ya mindele kaka tu mwenanga vo yao yoyo yambote yeto andombe itusonge se kikiluvo
yeto omambo mamindele imau kaka mena mfuno imau kaka mafete zangulwa imau kaka mafete tulova na fulu kiambote kantu voma mpangia ku ndombe kemena mamboteko ekuma yeto ya yeto andombe twakala bonso mika miambwa ekinga nakyo kontoma kivuvanga tukala bonso mika miambwa twalekela kukimosi yesika mina kukimosi tukala bonso ntsisi twadila sinde limosi yeto ya yeto andombe ke tuzoele kala mika miambwa kumya niau kwetu tuzolele nyamana tela makonso muntu ke miambwa kumya niau myanisi ke tuzolele kala kwetu ntsiziko yeto matutu manzoko tukaka tuzoele kala konso muntu kadivavila kwana kantitu vomundele kako vangi de diambu dina omono madi ya mvanga ngakina vomundele wa ovovele mumuna kikongo tala endonga wantu ita kayana tala endonga wantu ita dodon lembo awita vangilo yetu idina vovo muntu mieto ketusinga kudi zingu munako ketusinga katukako muna kingamba kya mindele mpasi kwani kaka tukala vovavu twabaki kimpuanza kimpuanza ketwabaki dikyoko ketwabaki dikyoko yetu tumonanga ngase mundele vantandwa yetu ndombe kenena yetu onto nompila musituina idina lukadilanga vo omuntu nduna utavove ndinga inakautukila keandiko kanti vo wizivova kaka endinga za mindele wana yani osinga bake fulu kya sadila kyambote yani osinga muena vo inkwangangu yandi kaka okalo kuntwala nkyalumbukikilu oyetompe endinga zetompe za kwa kunti za mindele za muenu anga mpevo omuntu utavove kikongo mpe bantomene kuntadila kikulo ndinga mpeketa vova nkyalumbu tusinga zangula empangi zetu za ndombe vangi dikikilu esalukina kyampuena nkyalumbu yeno ovo yeto ndombe tubanjikila kaka vo mundelo zaido vangu mambo vo tutomene tanga kikilu kunangia ntsikilu owantu bana bavangu mambo bana mampuena ndombe kutu vuna bekutu vunanga ndombe omuntu kikilu wavangavo wapasulo ntu muntu antetevo benda vo ntumpe pasulo anga bauka umpe ekimbevo kinavana tomfi ndombe kutu kakala entemya somba yamalu nduna kikilo zake nenzamvimba ndombe entemya somba yamoko nduno tomeneza yakana kikilu ndombe omuntu wantete wavange minde myami tutadilanga ndombe kanti ketubazeko kanti kebaza yakeneko mindele kaka yetu tumwenanga mindele kaka idina vutusoba kikilu enkadilu zetu tusobe ntumietu tusoba kikilu vonkatu ketu singa mokatu kako muna kingambe kyoko twakinu koto kaka muna kingamba bakinu kaka kutusadila kadien tumieto kemya katu kidi muna kingamba ko nitu kwani kaka yavavukavo onenga ndo madia kengamba amundele kingandi dia kako kansen tumieto myakinu kikilu myakinu idina vo tutomatale dio diambo tutala dio tuvilu de la dio tufionkono na tuvutuka vana mpambu vana twavili la mpasivo twamona vo ovava tuteko mokene bika twavutuko munzila kufuta tuina kufuta kiki omono madia ikudivonda nsioka ikudivonda mwini ikudivonda nkokela nani ukuza ngole ntatu ngia ntanu ukuza tulon lembo yena onto na kelo monekanga kanti kina vutata mundele wa mpelo utalongela muna kikongo yena onto no wa ulumwene diovo nabevovelanga muna kimputulukezo vo extraordinaria extraordinaire nki kiampa kinavo kina luta gitu katu luitu kidikadi nki jampa inavo
idinavo tusoba yoyo